Day, for 20 years and counting, naganakaintang nagyan sa kalipay, kasakit o mga pagsulay. Hindi na ta makaabot na ning adlaw. But nata karon ang atong gipangandoy nga kaslunta sa simbahan sa altar. Karon atong hatagan sa masipang pagpag bagong kinasal si Mr. Mrs. Royden Cantia. Kini si Royden ug Dani kami dili lang ang kasal ang ila gayon nga gipangandaman. Gano makaingon ko tungod kay dugay na sila nga engaged. Sa ila nga panag-uyam, mahimong nga ila na nga naila-ila pag-ahayo ang matag-usa o unsa gayud ang kinabuhi isip bana o asawa. Muna ni, this is it. The start of our journey as husband and wife. Hope nga dili siya mausob mga 80 years from now until 99 kung asa mitaman. Feel na ko nga matigulang ko, dili ra po ko niya pasagdan, nara siya perminti sa akong tapad. Andiya ako na fall ni bitan niya nga nakaingon jud ang kaning bayhanan ni kanigid akong pangasawa pohon. Kina ko ni siya biyaan. It's a lonely world we're in, and I've danced on many events. Yeah, here I am, pulling covers from We my... met sa katong way back, fourth year college through common friend ni Kami common friend na naghatag sa iya og number, so uso mo textmate sa una, so gitext na ko siya nga, hi, can we textmate? Dear Roy Day. Hi, can you be my friend? Who would have thought that one little message would bring us together? Back then, we were just two people getting to know each other. We didn't know about the countless conversations, the late night calls, the laughter, and the tears and the dreams we would build together. But ito tayo, 20 years later, and we made it. Kuya and Ate Danica, please be kind to one another and extend the same kindness and love each other's family. Nurture those relationships, cherish them, and always remember that you have people to care and support you both. Congratulations, Kuya Roden and Ate Danica. May your love continue to grow stronger while passing each year. Congrats, newlyweds! Bro, kaslo naman yung sa akong igsoon. Congrats ninyo. Ha? Ha? Congrats! I promise to be more patient kay usahay nga nang di ka kasabot. And I promise to listen more kung sa mga problema nimo. And even the path seem hazy, I will always find my way back to you. Danica and Royden, congratulations. I hope you will have a wonderful marriage. Congratulations, Ate Danica and Kuya Royden. May your marriage be as beautiful as your wedding day. This is day one for both of you, so all the best and best wishes to you both. I wish you the long, happy marriage with Royden. Kita Aisha, happy to know them. Congrats, Kita Aisha. I love you. So from being friends to becoming each other's safe place, from sharing simple good morning to sharing an entire life. So today, I vow not only to love you as my husband, but to continue being your best buddy. Thank you kay sa tanan. Kay, even though wala na silang mama, naagya pong ka always. Labi na sa akong mga anak. Dayon, hopefully, musulod ka sa
marriage life, tinabangay mo Royden, istorya ang yung sa imong problema ni Royden, then have trust and na mo'y pagsalig sa Ginoo and always pray to God. Congratulations and best wishes. Danica, congratulations. Nga karong kaning kasal. Imong tagaan imong wonderful day. Dayon salamat po sa tanan nga itabangan ko nimo sa una. Sa pag-college. Karon. Karon. Salamat. Every time that I look in your eyes, I see home. Nak, good luck. Lahat ng tao, malampuson, kanunay, magmalipayon, ang iyong panagminyo, magsilabtanay. God bless with us always. So kuya, I'm so happy today nga kasalan jud ka karon and kamo ni Ate Danica. So proud kami nga dili masabot among na-feel karon ni Mama. So magunta nga happy mo sa inyong kasal and proud kayo mi and ako sad. Thank you. From this moment I will always be your partner, your best friend. Kuyog tang duha, mugama puhon sa atong family ug sa atong mga pangandoy. Duha tang duha mag-grind, hantod-hantod nato, mabot nato atong goals. So, I promise to go with you and to be the best mother of our, for our future kids. all of my days, I'll embrace every chapter with you. From this moment Respetuhon ti ka, suportaan, nara ko pirmis sa kalisod o sa kalipay, sa katawa, sa luha, ug sa atong mga pag-ampo. Remember, hangtod ang kamatayon, bubulag ka namo. Ngayon sa man mga pagsulay, nga moabot diha sa mong kaminyon, hinumdumi ang Dios sa kanunay, nagmatinud-anon sa inyong relasyon, ug hinaot ingon ana usab ang inyong ipakita sa matagusa, isip, bana o asawa. I love you. Natupad na jud imong pangarap dan. Nga kaslo nun. Igwala silang mama ug papa. Sige lang, sayang kayo. Sayang kayo. Nga kulang ta. Pero at least happy na ka karon. Thank you. Congrats. we'll fill every page with the memories we make. Between the lines Hangtod sa matigulang ta, hangtod sa maputi na ang atong mga buhok, ug magunot na ang atong mga nawong, ikaw ra gihapon ang akong pilion. And today, with so much joy and gratitude, I finally call you my wife. I love you, Danica. best part is knowing that you'll always be by my side. From this moment from this moment promise forever and always in all that I do. All of my days I'll embrace every chapter with you. From this moment on. Ayop na, taas patag kinabuhi nga atong maabtan. So, love from your Mrs. Danica Candia. Love you.